Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Biyernes ning kapat a Domingo ning Kuaresma, katlu nang aldo nobenang parangal ning Birhen de la Rosa. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, ya pin i Among Mark Alan Garupo. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mung mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak, miyubug na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyakas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamagamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtapad kung gawan, king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ika ing pagmulan ning sablang bie. Balu mu ing kekaming kaynan, mitmung tulak ke sanang lumapit ban makiagum keka, at mamalagwang tuntun karing kekang dalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Magkamali la reng taung e mayap neng sasabian da king sarili ra. Sabatan ta la reng taung matulid, uling sagabal la mu kekatamu. Laban la king sablang daraptan tamu. Sasabian da king lalabag tamu karing kautusan at karing kaugalian tamu. Sasabian da king balu re ing Dios, at sasabian da naman king anak na la ning Ginu. Sagabal la kekatamu deng taung makanyan. Laban la king kekatamung isipan at daraptan. Masora ka kabud akit mu, uling makayaliwa la ugali. Mababa ing lawe ra kekatamu at anti tamung dinat a pangilagan da. Pagmaragul dang sasabian king ing Dios ya ing karelang Ibpa, at sasabian da pa king ligaya ing kamtan ding makatuliran. Panyatang ning kawakasan, lawan tamu nung tutu pin. Lawan tamu ing mapalyari karela potang mate na la, nung anak no pin ning Dios ding taung matulid. Saupan na la at iligtas karing kalaban da. Inya subukan ta la at panasakitan, akit tamu kanita nung nu angga ing karelang kapibabatan. Ibili ta la king kamatayan a makarine, uling sasabian da king iligtas na la ning Dios. Makanyan lang mipagsalita ring taung e mayap, mu pin magkamali la. Mabubulag la king dapat dang e ustu, e da la balu ring malalam nang lihim ning Dios. E da la aisip ding galal ning kabanalan at ning bie alang kapintasan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit ya ing Ginu karetang miminalug. Malapit ya ing Ginu karetang miminalug. Lalabanan na la ning Ginu ding taung darapat pamikasala at keya lang lilipulan ban makalingwan la ning mamaus lang taung matulid, pakiramdaman na la ning Ginu at iligtas king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang miminalug. Malapit ya ing Ginu karetang mainalug, at sasagipan na la retang milalako kapanayan. Dakal ing kasakitan a daralan na ning taung matulid, dapot iligtas ne ning Ginu kareting kasakitan. Malapit ya ing Ginu karetang miminalug. Ingatan ne ning Ginu nanu man ing mapalyari, metung man karing butul na alang mapakli. Iligtas na la ning Ginu ring talasuyu na, alang dug paparusa karetang lalapit king Ginu. Malapit ya ing Ginu karetang miminalug. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Uli ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, bang ing ninuman maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu manatili kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miglakbe i Jesus karing Galilea. E ya bisang maglakad king Judea, uling buri ring paten ding Judio. Malapit na kanita ing piesta da ring Judio, ing piesta da ring tulda. Kalaku da ring kapatad na ban makipiesta, minta ya mu rin i Jesus. Dapot e mu hayagan nune pasalikut. Ngarang migsalita ring mapilan a tau Jerusalem, "Aliwa iti ing taung buri ring paten? Pagumasdan ye, magsalita yang hayagan at ala lang asabi laban keya. Pota galang balu da na ring pamuntuk king ya ing Kristo. Alang makibalu metung man king lugal a panibatan na potang datang ya ing Kristo. Dapot balu tamu nung nukarin ya ibat ing taung iti." Inya king pamanuru nang Jesus kilub ning templo, matimid nang sinabi, "Talaga kayang balu yu at ang balu yu nung nukarin ku manibat. E ku dinatang king sarili kung kaburian. Itang mitubud kanaku, tutu ya. Dapot e ye balu. Aku balu ku ling ibat ku keya, at ya ing mitubud kanaku. Uli na niti, buri ring dakpan. Dapot alang dinakap keya, uling e pa miras ing oras na." Ing mayap ning balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po sa inyong lahat. Sa atin po, sa ebanghelyo natin ngayon, makikita po natin si Jesus na kumikilos hindi po ayon sa kagustuhan ng tao, kundi ang kanyang pagkilos, ang kanyang paggalaw ay naaayon sa tamang panahon ng Ama. Kaya po narinig natin sa Ebanghelyo, sinabi doon, hindi pa dumarating ang kanyang oras. Mga kapatid, tandaan po natin, hindi po ito pagtanggi, kundi isang malalim na pagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Ipinapakita nito na ang bawat hakbang ni Jesus ay nakaugnay sa Ama, sapagkat sila ay iisa. Sa ating buhay, madalas gusto natin agad makuha ang ating hinihiling. Nagmamadali tayo kung minsan. Naiinip tayo, nagagalit, nagtatampo tayo sa Diyos, o nawawalan ng tiwala kapag hindi nasusunod ang ating plano. Ngunit, mga kapatid, sa ating ebanghelyo ngayon, may tamang oras ang lahat. Ang hindi pa nangyayari ay hindi nangangahulugang hindi ibibigay. Maaaring hindi pa ito ang tamang panahon. Tulad ni Jesus, tinatawagan tayong matutong maghintay. Dapat po matuto tayong maghintay kung minsan. Ang paghihintay ay hindi kahinaan. Ito ay pagtitiwala. Sa bawat sandaling tayo'y naghihintay, hinuhubog tayo ng Diyos. Pinapalalim ang ating pananampalataya at pinalalakas ang ating loob. Ikalawa, matuto tayong magpakumbaba sa kalooban ng Ama. Si Jesus, bagamat Anak ng Diyos, ay hindi nagmadali o nagpilit. Hindi siya nagmadali, siya ay sumunod. Kaya ang tunay na kapakumbabaan ay ang pagtanggap na hindi tayo ang may hawak ng lahat, kundi ang Diyos. May mga tao sa Ebanghelyo na nagdududa kay Jesus dahil hindi nila siya lubos na kilala. Gayon din tayo minsan. Kapag hindi natin naiintindihan ang nangyayari, nagdududa tayo. Nagdududa tayo sa Diyos, tinatanong natin ang Diyos. Ngunit ang paanyaya sa atin ay magtiwala, kahit hindi malinaw ang lahat. Sa huli, ang mensahe ay malinaw. Ang plano ng Diyos ay laging napapanahon at makabuluhan. Huwag tayong magmadali, sa halip, maghintay ng may pananampalataya at magpasakop ng may kababaang loob. Amen. Talakad ta pu. Kakaluguran ni Kristo, lebakan de at pete keng krus, uling mingangas yang tuparan na ing keyang makapropetang katungkulan, at sinabi ne ing katutuan, Manalangin ta keya at ngatamung sumabi, Ginu, denan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Ginu, denan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing obispo at pari, kapilan man sana e re tutuknangan ipanaral ing mayap a balita, agyamang iti mangabaldugan kaligaligan at pamanalipit karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, denan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing atyu king kapamahalan, kapilan man sana e la magalinlangan king pamipatatag da king katutuan at katuliran para karing sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing kapuspalad na niting yatu, tanggapan de sa ing mayap a balita a daralan nang migit para karelang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, denan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Para kekata ngan, ing uri ning kekatang bie maging parati ya sanang magmasabal karing lalabag king kautusan at mabibie mitmung kaplastikan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita king katutuan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan, ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ding pusung sisisit, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O lubus mayupayang Dios, ing makakayap nang upaya niting sakripisyu, ikabus na ke sana king pamakisala, at saupan na kaming lumapit keka, kambe ning daleseng pusu. Iti ngan aduan mi, kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpakisalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli na nita, kambe ring sablang kuru ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagpalampu me, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, para king sablang tau, ban keta mapatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mibie nang Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matapang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king e kami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming inding metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manayang subling mie, at ing sablang miyangun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ring sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian na ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamung mitmung kapanilingan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru kekatamu ning Ginu. Yati ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasapan ning pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan pin ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring miyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu't kumayap na ku. Pusu mi megawala, para keka, O Ginu, balisa la, wa balisa la, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni atyu la, wa atyu la keka, ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi megawala, para keka, O Ginu, balisa la, wa balisa la, ika mu ing karatunan da. Balisa la, wa balisa la, ika kekamu ing karatunan da. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, lilipat kami ibat king kamatayan papunta king bie. Idayu mu kami king matua at palpakisala ming pamibie-bie at saupan mu king manatili kaniting bayung bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Ita pung.